Окси, ким манна бу курдук хара мастаах ийэ тыа үүнэн тахсан, күн ыйы хаххалаатын диэн анаабыта буолуой? Дьэ, доҕоттоор, тыа да тыа. Тиит маһым тэҥкэтэ тоҥ сиртэн өрө үүнэн тахсан, уһуктаах чыпчаалынан үрдүк күөх халлаан ньуурун аала турбатах абаккабыт баар эбит диэх курдук, куугунаһа-курулаһа, иҥиэттэ, иэдэйэ турдахтара үһү. Николай Неустроев Саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, сахалартан аан маҥнайгы комедия жанрын төрүттээччи, кэпсээнньит быһыытынан киэҥник биллэр. Николай Денисович Неустроев ахсынньы 15 күнүгэр төрөөбүтэ 125 сыла. Ол эрээри Николай Денисович чулуу аата аартык-аартык аайы атыыр оҕус буолан айаатыыр дуу, ситэ үөрэтиллэ, чинчийиллэ илик да курдук. Николай Денисович Нестроев саха литературатын төрүттээччилэртэн саамай эдэрдэрэ этэ. Кини 34 сааһын туолбакка эрэ сылдьан бу олохтон хомойуох иһин ыалдьан туораабыта. Ол эрээри тоталааннаах, этиттэриилээх да диэххэ сөп киһи бу дойдуга кэлэн кылгас сааһыгар, кылгас үйэтигэр элбэҕи ситиһэн ааспыт. Ол курдук кини саха литературатыгар комедия жанрын төрүттээбитэ, талааннаах бастыҥ кэпсээннэри суруйталаабыта, хоһооннору суруйарга холоммута уонна фольклорист быһыытынан кини элбэх материалы хомуйбута билигин даҕаны архыыпка хараллан сытар. Бу суруйааччыны биһиги биллэн турар өссө даҕаны үөрэтэрбит, чинчийэрбит, дьон-сэргэ ортотугар тарҕатарбыт инники сорукпут диэн этэбит. Баһылай Никитис Протодьяконов биһиги учууталбыт этэн турардаах. Төһө даҕаны саха литературатын төрүттээччилэрбит 1962 сыллаахха ааттара норуокка төнүннэр, кинилэри чинчийии, кинилэри өрө тутуу тоҕус сыллардаахха биирдэ үчүгэйдик ситиһиллибитэ диэн. Ол чэрчитинэн биһиги билигин Кулаковскайы, Алампаны олох үчүгэйдик доргуччу ааттыыбыт, кинилэргэ аналлаах уулусалар, кинилэргэ аналлаах ааттарынан тэрилтэлэр бөҕөтө бааллар, пааматынньыктар даҕаны. Онтон Николай Денисович Неустроев баҕар кырдьык эрдэ барбыт да буолан буолуо уонна бу этэргэ дылы өссө күүстээх үлэ эрэйэр кини ааттыыр, онон кини аатын үйэтитиигэ биһиги өссө даҕаны инники улахан сорук оҥостоммут үлэлиэхтээхпит. Бу Николай Денисович Неустроев айымньыларын, чуолаан бу комедияларын биһиги билигин киэҥ эйгэҕэ өссө тарҕатан, дьоммутун сэрбитигэр, сэргэбитигэр үчүгэйдик билиһиннэрэн барарбыт эбитэ буоллар, ол улаханнык киэҥ маастан хабыллара эбитэ буоллар, биһиги билиҥҥи уопсастыбабыт итэҕэстэрин, дьон-сэргэ алтыһыытыгар уустук өрүттэр баалларын уонна бэйэбит даҕаны итэҕэстэрбитин таба көрөн көннөрүнэр суолга үктэниэхпитин сөп эбитэ буолуо. Кэпсээннэрэ бэйэтин туһугар наһаа улахан суолталаах, психологизма күүстээх, айылҕаны ураты ньыма быһыытынан уусуран литератураҕа туттубут Николай Денисович Неустроев буолар. Манна кини аҥардас интэриэһинэй сюжеттаах, интэриэһинэй темаҕа Индия туһунан кытта суруйан турардаах. Ол өрө өттүнэн буолбакка кини саха менталитетын, саха киһитин, саха ыччатын обраһын, кэм-кэрдии бириэмэ уларыйыытын, оннооҕор бу тыа ыччата, куорат ыччата, эбэтэр тыа ыччатын хараҕынан бу олох кэм уларыйыытын, дьон-сэргэ майгыта-сигилитэ сатарыйыытын кытта таба көрөн эппитэ киһини сөхтөрөр эрэ. Тоҕо биһиги кинини уустааталар ону төрөөбүт билиҥҥэ диэри оччо сүөтү билбэппит диэтэххэ биһи атахпытыгар турар кэммитигэр биһи оскуолаҕа киирбит кэммитигэр кинилэр бобуулаахтар этэ. Бары буржуанан саатыраннар бары дьэ кириэтэнэ сылдьар кэмнэрэ. Оны этиэххэ наада чинчийиигэ кини кинигэтин кини нэһилиэстибэтин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиигэ хаамай улахан дьыаланы оҥорбут киһи ким Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай буолар. Итиннэ өссө киһи чинчийэрин наадar. Өссө, өссө бааллар тахса иликтэрэ эптэгин. Оны таһарыахха баар этэ. Онон дьигинэн улахан Несторевка киһи үлэлиирэ уонна кинини ити бэйэлэрин убайдарыттан хайдах да хаалбат улахан талааннааҕын ол айымньытын ахсаанынан баһарыллыбат, уус-уран айымньы таһымынан баһарыллар. Оттон таһымынан ыллахпына кини чахчы үрдүк таһымнаах айымньылары суруйбут киһи буолар. Ити пьесаларын ыл, комедияларын ыл, кэпсээнин ыл, оннооҕор ити уочаркаларын да ыл, бүтүннүүтүн аны нууччалыы ити хуруйбут. Нууччалыы прокаженный диэн ото бэйэтэ даҕаны үчүгэй үрдээх үчүгэй хуруйуллар. Билигин да ки сөҕө ааҕар саха киһитэ ыраас нуучча тылынан суруйара диэн үрдээх. Онон кини аата олох ааттана дьоннорун кытта тэбис тэҥҥэ тутуллуохтаах. Уонна биһи литературабытын итинник улахан талааннаах киһи саҕаласпыта, эдэр киһи саҕаласпыта улахан биһи чиэспит буол, биһи норуоппут чиэһэ буол. Николай Денисович 110 сылын көрсө кини аатын сүгэр Уус Таатта орто оскуолатын иһинэн оҕолору уһуйаары дьоҕус да буоллар түмэли арыйан, суруйааччы айар үлэтин, кылгас олоҕун сырдатар бэрт сэргэх эйгэҕэ киирэн, уруккуну-хойуккуну санатар, бииртэн биир эриэккэһи көрөн, сөхтүбүт-махтайдыбыт. Маныаха «Мин музейнай педагогпун» диэбитинэн оҕону иитиигэ сүҥкэн кылааттаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала Антонина Николаевна Неустроева тугу эрэ көтүтэн кээспэтим буоллар диэбиттии бииртэн биири түмэл иһигэр хараллан турар сундууктан хостуурдуу сэһэргиир. Николай Денисович, Анна Денисовна бу сахаларга иккиэн бастакы суруйааччыларынан биллэллэр. Николай Денисовичтан биһиги революция иннинээҕи саха тыгар олорор сахалар олохторун-дьаһахтарын дьиҥнээхтик суруйбут аан бастакынан сахалартан очеркалары, нууччалыы да тылынан буоллар кэпсээннэри, хоһооннору суруйбут киһинэн билэбит. Ол кэмҥэ кини нууччалыы суруйар төрүөтэ дьиҥнээх сахалыы алпаабит суоҕунан уонна бэчээттиир кинигэ суоҕунан кини нууччалыы тылынан аан бастаан айар үлэтин саҕалаабыт. Кини сүрүн сыала диэн үөрэх эбит. Оҕо эрдэҕиттэн сырдыкка үөрэххэ тардыһар. Оччотооҕуга биһиэхэ Уус Тааттаҕа оскуола аһылла илик кэмэ буолан, бэйэтин ийэтин аймахтарыгар Баайаҕаҕа баран билиини-көрүүнү ылбыт киһи. Ол кэмҥэ Баайаҕаҕа Ян Криста диэн Польшаттан кэлбит кэнники бэйэтин Ревицкэй диэн ааттаммыт политсыльнай баар эбит ол кэмҥэ Николай Денисович олорор үөрэнэр кэмигэр. Инньэ гынан Николай Денисович нууччалыы саҥарарга бу политсыльнайтан үөрэммит эбит. Онно аймахтарыгар олорбут эбит. Ол кэнниттэн дьэ бу Баайаҕа оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускай куоракка түөрт кылаастаах училищеҕа үөрэнэ киирэр. Манна буоллаҕына кини үс эрэ сыл үөрэнэр. Доруобуйата мөлтөөн ыалдьан хитэ бүтэрбэккэ эрэ дойдутугар төннөн кэлэр. Бу училищеҕа үөрэнэ сылдьан Платон Алексеевич Ойунскайы, Максим Кирович Аммосовы, Степан Аржакову, Степан Васильевы кытта республикаҕа биллэр бу саха автономиятын төрүттэспит дьоннору кытта биир кэмҥэ үөрэнэн Саха аймах диэн ыччат түмсүүтүн тэрийэннэр үрдээҕин саха ыччатыгар бу дойдуларын туһунан сахаларын сирин хайдах батталтан отон босхолоон норуоту сырдыкка, кэрэҕэ тардарга үрдээн үлэлэспиттэр эбит. Николай Денисович оччотооҕуга бу кружок иһинэн литературнай куруһуок курдук тэрийбиттэр эбит ыччаттар. Онно кини редактор быһыытынан «Юность» диэн сурунаалы таһаарыыга үлэлэспит эбит. Бастакы айымньыларын бу училище үөрэнэ сылдьан суруйбут буолуон сөп. 1944 сыллаахха Георгий Прокопьевич Башарин биһи эмиэ биир ытыктыыр улуу киһибит үс реалист саха реалист суруйааччылара диэн улахан үлэни суруйан бу Неустроев, Өксөкүлээх, Алампа ханнык да националистар буолбатахтар диэн аан бастаан дакаастаан турар. Онно кини Николай Неустроев бу айар үлэтин наһаа эрдэттэн саҕалаабыт эбит. 18 сааһыгар Наполеон на Эльбе диэн улахан романы суруйбут диэн суруйбут. Ол романа билигин көстүбэккэ сылдьар. Бастакы айымньыта бу история биллэринэн «Дикая жизнь» диэн очеркка кэпсээн. Бу кэпсээни кини 1915 сыллаахха «Сибирские записки» диэн Красноярскай куоракка тахар сурунаалга ыыппыт эбит, нууччалыы тылынан суруллубут. Ол кэпсээнэ быйыл 105 сааһын туолар. Ити бастакы очерката. Кини сахалартан бастакынан очеркалары нууччалыы тылынан суруйбут суруйааччы буолуон сөп. Николай Денисович бу отон биһи сүрүннээн наар кинини комедиограф курдук билэбит. Билигин даҕаны сахалартан соҕотох диэн ити Василий Протодьяконов даҕаны Маччыгыйа даҕаны бэлиэтээн тураллар сахаҕа соҕотох комедиограф диэн. Бу Николай Денисович киһи быһыытынан эттэххэ сүрдээх саха киһитигэр тас көстүүтүнэн оттон үрдээх ыраас, чэбэр киһи этэ диэн биир дойдулаахтара ахталлар. Николай Неустроев саха литературатын төрүттээччилэртэн саамай эдэрдэрэ уонна кылгас үйэлээхтэрэ. Дириҥ силистээх мутуктаах халыҥ аймахха сис дьиэ кэргэҥҥэ улахан уол оҕоннон ахсынньы аам даамыгар күн сирин көрбүт. Төрдө-ууһа түөрт түөрэм туйахтааҕы ууһатан олорбут сэниэ ыалга төрөөбүт буолан, хас да сиринэн дьыл кэминэн көрөн көһө сылдьан олорбуттар. Биир дойдулаахтара кэлэр кэнчээригэ кэпсии-ипсии сылдьаары Мэҥэ бэлиэни үбүлүөйүн көрсө саҥардыбыттарын, дьон-сэргэ сылдьан ааһарыгар ахсынньытааҕы халыҥ хаары ыраастаабыттарын бэлиэтии көрөн, дойдутун дьоно биир дойдулаах чулуу уолларынан кырдьык даҕаны киэн тутталларын астына көрдүбүт. Ньустуруйап төрөөбүт сирэ Таатта үрэҕин хаҥас өттө. Кини кыстыкка төрүүр, бу 15 сыылаа төрүүр, ахсынньы 15-гэр төрүүр, ол аата кыстыкка төрүүр. Кыстыга киниэнэ ити туох уруккунан аатынан, билигин ааттаабат ааттарынан абаҕалаах диэн сиргэ мин аҕам учуутал буолан ол ону миэхэ ыйан биэрбитэ. Бу Ньустуруйа бөдөҕө бу этэ диэн, төрөөбүт сирэ диэн. Ол ону чот ону дьону киһи Боруктаабат була. Тоҕо диэн абаалаах диэн ааттана сылдьыахтан буолар буолан литературатын төрүттээбит киһибит абаалаах диэргэ төрөөбүтэ диир кэлдэр табыгаһы оҕо буолуо. Ол иһин ити сайылыга былдьаһыктаах диэн оттон төрөөбүт сирин буолаана аатын чуолкай эппэттэр билигин даҕаны. Аны талааннарынан Николай Денисевиһи Арпо Петросян улахан армян эмээхинэ улахан мировой литература аан дойду литературатын институтун киһитэ үрдээх улахан исписэлиис киһи Аамалтан Нестороев кэпсээнин ааҕан баран алдьархай үчүгэйдик ол нууччалыы кэпсээнин ааҕан бараппыта «Акварельные рассказы Николая Неустроева» диэн наһаа үрдүктүк сыаналаабыт. Николай Неустроев бэрт эдэр сааһыгар төһө даҕаны сэлликкэ хаптаран, төлөрүйбэт түмэн дьүүлүгэр сырыттар, ыраахтааҕы былааһа сууллар кэрдиис кэмин этинэн-хаанынан билэн, ол онно бэйэтин санаатын этэ, норуотун сырдаппыт чулуу уол. Мин Николай Нестроевы биир өттүнэн суруйааччы эрэ быһыытынан буолбакка, бэйэтин ыччат лидерин уонна общественный деятель быһыытынан сыаналыахпын баҕарабын. Ол курдук бу хайысхата кини олоҕун биографиятыгар улаханнык үөрэтиллибэтэҕэ. Ол бииринэн оттон кини сэбиэскэй кэмҥэ үөрэтии кэмигэр ити боппуруостар көтөҕүллүүлэрэ оччолорго сүрдээх күүскэ тыҥаабыт уонна өр кэмҥэ барбыт мөккүөргэ эбии уокка ырыыны куппу курдук буолуон сөптөөҕө. Инньэ гынан оттон кини бу биографията улаханнык үөрэтиллибэтэҕэ. Ол гынан баран кинини оттон Өксөкүлээххэ эмиэ хас эрэ кырынаас үрүҥнэртэн хамнас ылбыта диэн баайсалларын курдук эмиэ араастаан ол иэҕэн таһааран үрүҥнэргэ хулуспалаабытын дакаастыы сатаабыттар эбит гынан баран күттүөннээх дакаастабылы булбатахтар эбит. Николай Денисович Нестроев оҕо эрдэҕиттэн общественно-политическай олоххо интэриэстээх, көхтөөх уонна бэйэтин көлүөнэ ыччатыгар лидер быһыытынан боростуой үөрэҕи суох дьоҥҥо көмүскэһээччи, сырдатааччы. быһыытынан биллэн көстөн барбыт. Онуттан мин кини икки өттүнэн ийэтинэн да аҕатынан даҕаны Байаҕантай улууһугар кулубалаабыт, Боотурускай улууһугар кулубалаабыт оруоһуттар, отоороп Элэпсиэптэр, оннуттан Уустаахтан Нестроевтарын курдук сис дьоннор бааллар эбит. Онуттан онон чахчыттан иһин биир бу икки улахан улууһу тутан билин интернеттэххэ салайан систээн олорбут дьонтон сыдьааннаах киһи биллэн турар иһин биир кинилэр амбициялара өйдөрө-санаалара киирэрэ чахчы диэн сыаналыыбын. Ол курдук Думы Якута диэн ааттаах кини эсселээх нууччалыы суруйбут ол эссетигэр буолла кини мин миигин кытта тэҥҥэ сылдьыбыт доҕотторум кыһыл буоланнар гражданскай сэриини төлө таттылар онтон бу хорохтор буоллаҕына буржуазия диэки охтоннор бу кинилэргэ утары саа туттулар онуттан мин кыра-хара саха уола бу маннык быһыыга-майгыга хайдах буолуохпун билбэккэ турабын диэн этиитэ оччотооҕу саха интеллигенциятын позицията этэ. Россияҕа бара турар гражданскай сэриигэ кинилэр ол үрүҥнэргэ да кыһылларга да хайаларын да диэки адьас чахчы охтор кыахтара суох этэ. Тоҕо диэххэ оттон кырдьык ол икки ардыгар баар этэ. Биир өттүнэн ол ыраахта контрреволюция диэн ааттаммыт күүстэргэ дьиҥнээх демократтар эмиэ бааллар этэ. Онтон ол кыһылларга эмиэ социал-демократтарга тарын иһин автономияны туруорсубуттарын иһин эмиэ кинилэр сорох позицияларын норуоту холобур кылаастарга баай дьадьыҥа диэн араарыытын интеллигенция сөбүлэспэт ылыммат этэ. Сүрдээх үчүгэй ахтыылаах Нестроев революция в Якутской глуши диэн Обсенти Байаҕантай улууһун киинигэр буолбут олунтааҕы революция туһунан сүрдээх элбэх историческай докумуоннар хаалбыттар. Николай Денисович Строев ол мунньахха көхтөөхтүк кыттыбыт буолуон сөп. Уонна оттон кини очолорго улууһу салайарга тэриллибит комитет общественной безопасности диэн КОП диэн тэрилтэҕэ чилиэнинэн киирэн улуус салайа биир салайааччыта буолар. Уонна ол кэмтэн ыла 17 сылтан 20 сылга 19 сүүрбэ сыл саҥатыгар Байаҕантай улууһугар Хэбиэскэй былаас олохтонуор дылы земскэй тэрилтэлэргэ земство диэн тибилиҥинэн бэйэни халайыныы буолла дии улуустар ол онно үлэлэспитин туһунан ахтылар. Онуттан кини 27 сыллаах конфедералистар хамсааһыннарын саҕана баҕар тутуллан да сөптөөҕө буолуо. Ол курдук ити Алампалааҕы кини холобур ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт дьон оҕолорун ити Михаил Оторобу, Баһылай Кутуяровы тутан кэмнэригэр кини Дьокуускайга суох буолан биэрбит Москваҕа Брюсов аатынан литературнай курстарга үөрэнэ сылдьыбыт. Оннуттан онно кини бастакы бу сахалартан литературнай үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьыбыт киһинэн буолар. Ол гынан баран кини ол курстары доруобуйатын туругунан бүтэрбэтэх. Уонна дойдутугар эргиллэн кэлбит 28 сыллаахха уонна 29 сыллаахха Дьокуускайга олорон өлөр. Аны биир оттон улаханнык сырдатыллыбатах өттө кини учуутал быһыытынан икки сыл да кылгастык да үлэлээтэр учуутал быһыытынан эмиэ улаханнык сыаналаммыт суруйааччы. Уолба оскуолатыгар, оччотооҕу Уолба оскуолата Дьөкүүндэй оскуолата диэн аатырар эбит. Ол оскуолаҕа икки сыл кыра кылаас үөрэнээччилэрин үөрэппит эбит. Манна сылдьан кини литературнай кружогу тэрийэн, эмиэ саха иһигэр биллэр суруйааччылар Бэс Дьарааһын, Николай Заболовскай суруйааччы буолан тахалларыгар эмиэ олук уурбут эбит. Уолбаҕа үлэлиир кэмигэр саха бастакы художнига Иван Васильевич Попов Уолба оскуолатыгар эмиэ уруһуй уруогун үөрэтэр эбит. Инньэ сылдьан онно Николай Денисович уруһуйдуурга бу Иван Васильевичтан үөрэммит уонна аҕыйах да буоллар кэрэһэ ойуулара кэрэһэ ойуулара хаалбыттар. Элбэх айымньылара өссө даҕаны үөрэтиллибэккэ сылдьаллар. Уопсайынан киниттэн наһаа элбэх архив хаалбыт эбит Николай Денисовичтан. Ол архива буоллаҕына билигин тыл институтун музейыгар архивыгар хараллан сытар. Төһө да долгуйар Дьокуускай куорат томтойор туонатыгар пааматынньык дьэндэйбэтэр, биллэр-көстөр тэрилтэ аата ааттамматар, биир дойдулаахтара ытык таатталар Ньукулай Ньостуруойап үтүө аатын үрдүктүк тутан, тэрээһиннэри ыытан, Хадаайыга көһөрүллэн кэлбит олорбут дьиэлэрин сөргүтэн, харахтарын харатын курдук харыстаан, бэрт кичэллээхтик сыа-сым курдук тутан олороллор. Онтон кэрэхсэбиллээҕэ Николай Денисович Неустроев уонна Анна Денисовна Неустроева үйэлээх өйдөбүнньүктэрэ, балыксыт Былатыана, тиргэһиттэрэ иккистээн тиллибиттии, ахсынньы ый халыҥ хаарын анныттан «Биһиги баарбыт, өссө да баарбыт» диэбиттии, үрдүк күөх халлаан ньууругар сырдыкка сирдии турдахтара. Бары бэкэ билэҕит бүгүн ахсынньы 15 күнүгэр биһиги улуканнаах биир дойдулаахпыт Николай Денисович Нестроев 125 сааһын туолла. Ити даатаны көрсөргөттөн нэһилиэк бэйэтин кыаҕынан үрдээх тэтимнээх уонна улахан үлэни ыытта диэххэ наада. Ол курдук былырыҥҥыттан хаҕалаан бу биһиги интеллигенциябыт, айар-тутар дьоммут, олохтоохторбут туруорсууларынан бу Николай Денисович Нестроевка ханна даҕаны мэҥэ бэлиэ суох, кини аата маннык атын суруйааччылары кытта суруйааччылары кытта тэҥнээтэххэ арыы күлүккэ турар диэн этиилэр бааллар этэ. Николай Денисович уонна кини балта Анна Денисовна бронзовай памятниктара оҥоһулунна. Бу памятник буоллаҕына туох диэн ити нуучалыыта комплексное развитие сельских территорий диэн ол эбэтэр бу тыа территориялара биир кэлим сайдыылара диэн. Ити тыа хаһаайыстыбатын министерствотын нөҥүө барар конкурс, ол конкурска кыттаммыт ити памятнигы оҥоттордубут. Памятник авторынан буолар бу Саха Республикатын культуратын үтүөлээх деятелэ бу Томпоттон төрүттээх Сивцев Василий Яковлевич ити памятнигы кини Красноярскай куоракка оҥордо. Айар-тутар талааннаах Алдан нэһилигин дьоно сэргэтэ махтаналлар республикабыт салалтатыгар. Бу Николай Денисович Нестроев уһулуччулаах киһибит үбүлүөйүгэр биһиэхэ үрдээх үчүгэй бэлэх ууннугут. Онно махтанабыт, оннуттан бэйэбит өттүбүтүттэн этэбит бу иһирбитин, бу памятникпытын, сквербытын харыстыахпыт, көрө-истэ сылдьыахпыт, эбии сайыннарыахпыт. Инникитин даҕаны Николай Денисович Нестроев аата төрөөбүт нэһилиэгэр ааттана туруоҕа. Биһиги музейбытыгар кэлбит ытык дьиэбитигэр ытык малларбытын харахпыт харатын курдук харыстаан, бүөбэйдээн илдьэ сылдьабыт. Дьэ ол курдук көһөрүллэн кэлэн баран дьиэбит ити баар хайдах тутуллан турарынан олохтоох миэстэтин булан, суорун омоллоон баҕата туолла диэн этиэхпин баҕарабын. Маны таһынан биһиги түмэлбитигэр ытык малларынан буолар ытык остуоллара. Бу остуол тоҕо ытык диэний? Былыргы өбүгэлэрбит киһини сөхтөрөр гына ааттарын-суолларын, аҕаларын ааттарыттан араспаанньаларыгар тиийэ надпись суруйан хааллараллар. Ол курдук биһиги суруйааччыбыт аҕатын кытары бииргэ төрөөбүттэр бары тула суруллан тураллар. Манна 11 оҕо, онус оҕо Варвара төрүөн иннинэ оҥоһуллубут буолан аата киирбэтэх. Ол курдук Денис Петрович оҕол аата маҥнайгынан сылдьар. Бу биһиги улуу суруйааччыларбыт Николай Денисович уонна Анна Денисовна Неустроевтар аҕалара буолара биллэр. Биһиги бу сылларга былаан уолунаммыт үлэлии сылдьабыт. Эрдэттэн Николай Денисович Неустроев сүүсүбэ биэс сылыгар анааммыт ыччакка норуоту тардар сыалламмыт үп-харчы көрүнэн тиэтэйбит диэн Роман Дорофеев режиссердаах киинэ уһулбуппут. Дьон онто киэҥ араҥа Николай Денисович аата ааттанан хаалаабыта. Бу былырыҥҥыттан хаалан Оннуттан быйыл дигинэн буламмыт үксэ туолла диэххэ сөп. Ол курдук сквербэ холобур олоххо киирдэ, кинигэбит таҕыста. Онно үгүс тэрээһиммит буоллулар эрээри, хорох тэрээһиннэрэ химмиэр 125 улахан үбүлүйбүт, ол иһин эһиги көһөрдүбүт. Ол курдук оҕолорго аналлаан ааҕыыларбытын, ыһыахпытын эһиил химмиэр ыытыахпыт диэн былаанныыбыт. Төрөөбүт дойдутугар устааттаҕа. Николай Денисович булаана 33 сааһыгар барбатаҕа буоллар, Өссө элбэҕи оҥоруохтаах бары өттүнэн талааннаах киһи ситэри арыллыбакка сылдьар дии саныыбыт. Биһиги ыччаттар, эдэр дьон, оҕолор хайаан да кини аата ааттыахтаахпыт, кини талааныгар сүгүрүйүөхтээхпит диэн тус бэйэбит толкуйдуубут. Бука барыгытын ыҥырабыт Николай Денисович айымньыларын ааҕыаххайын, кини көрүүтүгэр сүгүрүйүөххэйин уонна бары өттүнэн кини өссө инникитигэр арыллан иһиэ диэн эрэнэбит. Бу үлэ тохтообот, инникитин барыаҕа. Биһиги Николай Денисович Нестроев Аатын сүкпүппүт 1991 сылтан Уустаахта орто оскуолата. Уоннаттан бу саха реалист үс суруйааччытыттан биирдэстэрэ Николай Денисович Неустроев 125 сыллаах юбилейын тэрээһинин чэрчитинэн ыытыллар мероприятиеларга комиссия тэринэммит биир сыл үлэлэстибит. Уоннаттан бу Биһиги Николай Денисович Нестроев аатын оҕолорбутугар кини айымньыларын тиэрдэргэ диэн үлэни сыл ахсын юбилейыгар эрэ буолбакка ыытабыт. Эй, Сахаада, эрэйдээх Сахаада, уһуктан тураҥҥын оруҥҥун булунууй. Аҕа дойду, аһыныылаах дойду, айгыстан тураҥҥын аналгын көрүнүүй. Тоҥтон толлубат дьонумсах саҥнаах, дьорҕоот санаалаах туҥуй тулаайах уолаттаргын. Кэмтэн кэхтибэт эйэҕэс хааннаах иэмсиҥнээх элэккэй эҥ кыргыттаргын. Кимиэхэ эн сэлээнниигин? Күрүөҕэр-билэҕэр көйгөлөөн иитэр күнүн оҕолоро ордук көмүскэс буолаайаллар. Күндү көччөхтөргүнээҕэр амныа дьонноргор аччата саныыр айыҥ сиэннэрэ хата аһынык буолаайаллар. Мааны бараахтаргынааҕар. Улахан биистэр оҥоһуу тылларын уҕалдалыырын ордук наһаа ночооттоох буолаарай, онтуккун олус умнума. Аҕас омуктар аан албастарын араас өйдөрүн алгыырын абалаах буолаарай, ааҥҥын алыс наһаарыйыма. Улуу үрэхтэр ойоҕосторугар оҕо дьоннорун тоҕо умса төннө түстүлэр, туохтан дьоҥ-сэргэҥ долгуйда? Ол кэтэх тыалар кирбиилэригэр кэрэ дьоннорун ким иннигэр кэлэйдилэр, киэҥ сүөһүн тоҕо дьигиргээтэ? Кэлэр кэмнэргэ киртитэн испит кэлэр дьоннорбут кэрэхсиир күнүн кэлиэҕэ даа, кинилэр кэмчитийэн биэриэхтэрэ. Атын дьылларга анныылыы саныыр айыы наймаҕыттан хастара хааларын ааҕан көрөө, оччоҕо, баҕар, хойут буолуоҕа. Өрөспүүбүлүкэ таһымыгар саха суруйааччылара түмсэннэр Николай Неустроев чулуу аатын үйэтитиигэ кини олорбут олоҕун, айар үлэтин өссө даҕаны үөрэтиигэ, чинчийиигэ, кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдиигэ кыһаллан туран үлэлииллэр. Николай Денисович биһи саха литературата хайдарыгар эмиэ улахан кылаатын киллэрэн турар. Онон бу кини аата үйэлэргэ өссө төгүл ааттана турдун диэн биһиги сүөлэһэн бараммыт бу ассоциация аатыттан бириэмийэ олохтуурга диэн эдэр ыччакка фурьер дьоҥҥо онтуйбут бу кини төрөөбүт күнүгэр биллэриэхпит бастакы лауреаты. Онтон халгыы баҕабыт диэн бу бириэмийэ Николай Денисович аатынан кини аатын сүгэр премия сыллата халҕанан, өссө баҕар табылыннаҕына статуһа да үрдээн, биһи билигин общественнай тэрилтэ аатыттан биллэрэбит. Онон инникитин баҕар республиканскай государственный статус ылара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна оттон биһи санаабытыгар ити бириэмийэ инникитин биир өттүнэн өссө конкурс быһыытынан барыан сөп. Оччотугар дьон интэриэһин өссө ити хуруйарга холонор эдэр дьону тардыахпыт, көҕүлүөхпүт этэ диэн баҕалаахпыт. Онон мин бу Николай Денисович Неустроев быйылгы 125 сыллаах юбилейа дьон санаатыгар, саха киһитигэр олох өйүгэр-санаатыгар киирдин диэммит бу бириэмийэ олохтонон, онно дьону, ыччаты литератураҕа түмэргэ, угуйарга төһүү буоллун диэн баҕалаахпыт. Уонна оттон саха дьоно өрүүтүн биһи кининэн киэн туттабыт, туттубуппут, туттуохпут даҕаны. Ол уонна аймахпыт улаханнык кэпсэммэт этэ, тоҕо диэтэххэ сэрэхтээх кэм буоллаҕа дии. Онтон мин бу Дьокуускайга 1994 сыллаахха Алма-Атаҕа Газплаҥҥа үлэлээммин манна кэлэн баран билсибитим. Ол онно как раз мин быраатым Дьаргыстай Юрий Иванович Акулина Михайловна ыллык сорук боллур уолун курдук наһаа олох туохтук активнайдык дьарыктаммыттара. Ити Николай Денисович малларын хомуйан, кинилэр архыыптарыгар уонна Николай Денисович сүүс сааһын туолуутугар үбүлүөйүгэр анаан Юрий Иванович сүүрэн-көтөн икки тоннаах талыллыбыт айымньыларын таһааттаран уонна ол балта Анна Денисовна кинигэтин таһааттарбыта. Онон мин санаабар Дьаргыстай ити үлэҕэ Николай Денисович уонна Анна Денисовна Неустроевтар тустарыгар ханнык даҕаны тэрилтэлэрдээҕэр ордук ордук үлэлээбитэ диэхпин сөп. Акулина Михайловна ол Николай Денисович архивын соһо онон-манан Сунтаарынан онон-манан соһо сырыттаҕына ол Юрий Иванович докуменнарын хасыһа сылдьан архивтарын хасыһа сылдьан. Элбэх кинигэлэртэн туох переводтаата хайаата уруккута ким латинскай букваларын хоруллубут бу ону туохтаан переводтаан диэххэ дуу кинигэҕэ бэчээттэтэ хайыһа хатаата ону сорох туохтара эмиэ архивка ыталлар ону булуохха наада этэ. Мин киһим бу Аргунова Мира Павловна диэн билигин АГИКИга алтыс курска үөрэнэн бүтэрэн эрэр уонна билигин художник буолан саҥа выставкалары айан эмиэ ол туга төрдө Анна Денисовна Неустроева уонна ол Николай Денисович Неустроевтан хааннаах буолан онтон осулбута буолуо художественнай талаанын көрдөрөн билигин выставкалары тэрийэллэр. Николай Денисович Неустроев аймахтара бу кэнники кэмҥэ билистибит. Бу сүүрбэ биири сүүйэҕэ диэтэхэ да омуна буолар буолу. Онно барыбытын билиһиннэртээбит уонна бу Николай Денисович, Анна Денисовна Неустроевтар уруулара, аймахтара диэн түмпүт, билиһиннэртээбит киһинэн Акулина Михайловна Неустроева буолар. Акулина Михайловна Неустроева бу Николай Денисович Неустроев балта Федора Денисовна кыыһа этэ. Акулина Михайловна бу төрүччүнү суруйан хаалларбыта. Онно Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай улахан эмиэ өҥөлөөх кини анаан итини барытын бэчээттэппитэ. Акулина Михайловна биэрбит били архивтарын туһанан кини эмиэ үлэлэри суруйбута. Манна Уус Кирилэ диэнтэн саҕалаан бардахха, Уус Кирилэ Баһылай диэн уоллаах, ол уола Трофим уонна Егор диэн уоллартан Трофимтан Бүөтүр төрүүр. Бу Бүөтүр буоллаҕына ким Оруоһуттар кыыстарын Екатерина Григорьевна кэргэн ылар. Уонна 11 оҕолоноллор. Дьэ бу 11 оҕо бары атахтарыгар туран ыал буолан эмиэ хастыы эмит оҕолоохтор, эмиэ 11 оҕолоохтор иҥин эмиэ бааллар ээ. Бары улахан дьиэ кэргэн буолаллар. Сөп. Онтон сиэттэрин дьэ элбэх бу аймах тэнийэн барар. Ол иһин булааны бу бука бары бэйэ-бэйэбитин билсэргэ биллэн турар ыарахан булаа дьэ. Лоох Саха сирин биир гына тэнийэн араас улуустарга баран ити биирэ. Туох баар архивтары Анна Денисовна, Николай Денисович архивтарын барытын Акулина Михайловна илдьэ хаалбыта. Уонна бэйэтэ били дьиэтэ иҥин суох буолан наһаа өр дьиэттэн дьиэҕэ көһөн, аны били дьиэтэ тымныы иҥин буолан, ону чэ элбэҕи эмиэ эрэйи көрүстээди. Ол гынан баран кини бу архивы барытын илдьэ сылдьыбыт, барытын дьиэттэн дьиэҕэ көһөрөн илдьэ сылдьыбыт. Ото сороҕун кыдьык сүтэртээбит иҥинэбит сөп. Ону туох Ол архивтан дьэ билигин ким Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй ити суруга ол онтон бэчээттэнэн тахсыбыта уонна Николай Денисович элбэх айымньылара эҥин Анна Денисовна эҥин ол барыта ити Акулина Михайловна өҥөтөн олус улахан. Ону кини саамай баҕата балаҕан туттарыан баҕар этэ. Музей Николай Денисович Неустроев музейа диэн балаҕан оҥоруон баҕарбыта. Ону өр баҕайы сылдьан ол туохтары докумуонугар сүүрэ сатаабыппыт. Онто ити ол табыллыбатаҕа биллэн турар. Ону ол баҕа санаата туолар эбитэ буоллар, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бу миигин кытта кэлэн олорор бу кэргэним балтын уола Николай. Николай Сатаркин диэн кини Николай Денисович Неустроев 100 сылын туолуутугар ахсынньы 15 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Ол иһин кини Николай диэн ааттаах. Биһи то Неустроев диэхпитин наһаа баҕарбыппыт гынан баран аҕалаах Владимир Олин Николай Сатаркин диэн. Дьэтинник уонна то бу биһи Колябыт эмиэ индики кэскилбит. Билигин сиэннэр элбэхтэр. Михаил Гаврильевич эмиэ наһаа үчүгэй уус. Ити уус кирилэн эмээнэҕэ эппэтим. Холобур суруйааччы баар дойун бу оҕолортоон иин диэхтэрэ дии. Онутун биллэн турар ити үтүрүм-хатырым сылдьыбыт оҕолорго суруйар кыахтара да буолла диэбит да суруйуохтарын баҕарыахтара эбитэ буолуо. Тоҕо этэргин иһин биир уус тыллаахтар эн наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр эҥин. Манна бэйэлэрэ төһө баҕар кэпсиэхтэрэ эбитэ буолуо. Уонна туох ити уустар, бары уустар. Наһаа үчүгэйдик уһаналар ити Михаил Гаврильевич Гоголев республика биллэр уус чорооннор эҥин оҕорор Масуа. Онтон холобур биир сиэммит Карл олох тимиргэ уус төрүт тугу баҕарар ханнык баара массыынаны кини аадьа сүүрдэр хайыр. Бу Коленька кыраһайдьан наһаа чүтүк пластилиннан уу арааһынай динозаврдар оҥорор этэ. Онон биһи бу сиэннэрбит бааллар, уруһуйдьуттар эмиэ бааллар. Онон наһаа үчүгэй дии оҕолор өссө ити уустарын илдьэ сылдьан тэнийэн сайдан барыахтара. Ото сыыйа-баайа биллэн турар баҕар биэрим суруйааччы тахсан кэлиэ. Син биир хааннарыгар баар буолаа дии. Инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатыныы утум-ситим салҕанан барар. Баара-суоҕа 33 сааһыгар, күөгэйэр күннүүр күөнэхтиир сааһыгар сылдьан Николай Денисович Неустроев ыарахан ыарыыттан оҕо бэйэтэ оҕонньор буолан, куруҥ мас курдук хоҥкуйа кууран, хаһыҥнаабыт хатыҥ курдук хагдарыйа хатан, эдэр бэйэтэ эмэх буолан эмтэрийэн, кэриэс хомуруос тылларын бар дьонугар иллээхтик-эйэлээхтик биир сомоҕо буолан олоруҥ диэн латыынныы суругунан суруйан, хомойо-куруйа санаабакка, аҕабыытыҥ ырбакка, көмүс уҥуохпун көтөҕөөрүҥ дуу диэн бу күн сириттэн букатыннаахтык күрэммитэ. Балта Анна Денисовна Неустроева баар буолан, суруйбут суруга, олорбут олоҕун сорҕото биһиги кэммитигэр диэри кэриэс буолан кичэллээхтик хараллаллар. Хомолтолооҕо диэн Дьокуускай куорат таҥаратын дьиэтин таһыгар хараллыбыт эрээри, кырамтата күн бүгүнүгэр диэри көстүбэтэҕэ аһыылаах, абалаах даҕаны. Ол да эрээри бэйэтин кэмин эдэр ыччатын тумус туттар киһитэ, сынтарыйбат сытыы бөрүөлээх суруйааччы, оччотооҕу кэмнэргэ нууччалыы тылынан уочаркалары суруйбут, сахатын норуотун туһугар айбыт-туппут, саха суруйааччыларыттан аан маҥнай Улуу Москваҕа үөрэммит, саха бастакы комедиограба, чулуу киһибит быһыытынан саха аймах баарын тухары үйэлэр мөхсөр мөҥүөннэригэр Ньукулай Ностуруойап көмүс чулуу аата Саха театрын өҕүллүбэт өһүөтүгэр суруллубутун курдук ааттана турду.